اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فإذا علمت ذلك جدا زهدت في فضولها، فلا تأخذ منها إلا ما لا بد لك منه في عبادة ربك، وتدع التنعم والتلذذ إلى الجنة، دار النعيم المقيم في جوار رب العالمين الملك القادر الغني الكريم. وعلمت أن الخلق لا وفاء لهم، وأن مؤنتهم أكثر من مؤونتهم فيما يعنيك، وتركت مخالطتهم إلا فيما لا بد لك منه، تنتفع بخيرهم وتجتنب من ضرهم، وتجعل صحبتك لمن لا تخسر في صحبته ولا تندم على خدمته. Maka apabila telah kamu ketahui akan yang demikian, demikian dunia tidak ada kekal baginya dan manfaatnya tidak mengimbangi mudaratnya. Jiddan, hal keadaan benar-benar, sungguh-sungguh. Zahidta, niscaya zuhudlah engkau pada fudulnya dunia. Maka tidak kamu ambil daripadanya dunia, kecuali akan barang yang tidak boleh tidak bagi engkau daripadanya barang pada ibadat Tuhan engkau. Dan engkau tinggalkan akan bernikmat-nikmat dan berlezat-lezat kepada syurga. Teuh syurga negeri yang penuh dengan nikmat. Al-Muqim, lagi yang tetap pada berdekatan Tuhan sekalian alam. Teuh Tuhan sekalian alam, Al-Malik, Raja di raja, Al-Qadir, lagi yang Maha Kuasa, Al-Ghani, lagi yang Maha Kaya, Al-Karim, lagi yang Maha Pemurah. Wa alimta, dan telah engkau ketahui akan bahwa sungguh makhluk itu tidak ada wafa'an lahum, la wafa'a lahum, akan bahwa sungguh makhluk itu tidak ada penyempurnaan atau kesempurnaan bagi mereka itu. Wa anna mu'natahum, dan bahwa sungguh kesukaran mereka itu, makhluk itu lebih banyak dari pertolongan mereka itu pada barang yang penting ianya barang akan engkau. Dan engkau tinggalkan akan bercampur mereka itu makhluk, kecuali pada barang yang tidak boleh tidak bagi engkau daripadanya barang, yang engkau ambil manfaat dengan kebaikan mereka itu makhluk, wa tajtanibu, dan engkau jauhi daripada mudarat mereka itu makhluk, Wa taj'alu, dan engkau jadikan akan persahabatan engkau bagi siman yang tidak rugilah engkau pada bersahabat nyaman, dan tidak menyesallah engkau di atas khidmat nyaman. Jadi likot, apabila geutanyoe tanadar, tanalar dengan akal geutanyoe nyang sehat, ilmu nyang mengikat, maka tateupeue bahwa dunia tidak ada kekal. Tidak ada sesuatu daripada dunia yang kekal. Dan juga tateupeue manfaat dunia tidak seimbang, ya, dengan mudaratnya dunia. Lebih banyak mudarat ketimbang daripada manfaatnya. Lebih banyak lelah ketimbang daripada istirahatnya. Nyan watée ka tateupeue meunan, watée ka tayakini meunan, pasti geutanyoe akan berpaling daripada yang lebih daripada dunia. Geutanyoe akan zahid pada sesuatu yang lebih daripada dunia. Makna jih, sesuatu yang hana geutanyoe butuhkan. Fudul. Atra nyang hana tapeureulée. Maka watée ka zuhud nyan, han tacok daripada dunia kecuali yang tidak boleh tidak untuk kelangsungan ibadat geutanyoe terhadap Allah. Jadi, nyang tacok daripada dunia, nyang tapeusaho, nyang takonsumsi, nyan adalah sesuatu yang hanjeuet han, kebutuhan pokok, kebutuhan primer daripada dunia. Sehingga meunyo hana atra nyan, hana ibadat. Ya. Dunia yang tacok adalah yang menjadi penunjang terhadap ibadat. Wa tada'ut tana'uma, dan geutanyoe tinggalkan bernikmat-nikmat, berlazat-lazat inoe dalam dunia untuk menuju kepada syurga. Ya. Syurga yaitu tempat negeri, negeri yang berkekalan pada berjiran dengan Tuhan Rabbul Alamin, berdekatan, ya, dengan Tuhan. Rabbul Alamin nyan adalah Al-Malik, yang mempunyai segala kekuasaan. Maksud dengan Malik, yaitu zat yang punya kesanggupan di atas mewujudkan dan mengadakan. Atau, ya, makna Rabb, yaitu yang mempergunakan pada segala sesuatu, yang punya kekuatan untuk mempergunakan segala sesuatu. Nyan Rabb. Tuhan, ya. Meunyo hana kesanggupan untuk mempergunakan segala sesuatu, nyan hana geukheun dengan Tuhan. Meunyo hana terkaya daripada segala sesuatu, hana geukheun dengan Tuhan. Meunyo mantong na sesuatu nyang geupeureulée, nyan kon Tuhan. Yang namanya Tuhan hana peureulée kepada sesuatu. Ya. Maknanya yu'izzu man yasha, yang memegahkan orang-orang yang dikehendak. Ureuëng nyang kehendak lé Allah Taala untuk megah, nyan neupeumegah, neupeuizzah. Ya, neupeukuat ureuëng nyan, neupeumulia. Wa yudhillu man yasha, dan Allah yang menghinakan orang-orang yang dikehendak. Wa la yudhallu, dan tidak dihinakan akan dianya, mutasarrif akan dianya Tuhan. Jadi hina dan mulia nyan banmandum dalam kekuasaan Allah. Soe nyang neupeumulia, mulia, soe nyang neupeuhina, hina. Neupeugah lé sebahagian muhaqqiqin makna Al-Malik, Al-Malik huwal ghaniyyu mutlaqan fi zatih wa sifatih an kulli ma siwahu wa yahtaju ilaihi kullu ma siwahu. Al-Malik, dianya itu yang maha kaya, hal keadaan mutlak, kaya secara mutlak pada zatnya, zatnya tidak butuh kepada yang lain, wa sifatihi, dan pada sifatnya. Ya. Pane kaya an kulli ma siwahu, daripada tiap-tiap barang selainnya. Hana peureulée pada zat, hana peureulée pada sifat selain daripadanya. Wa yahtaju ilaihi kullu ma siwah, dan berhajat kepadanya oleh tiap-tiap barang selainnya. Zat nyan hana peureulée kepada yang lain, seluruh yang lain peureulée kepada zat nyan. Nyan geukheun deungon Al-Malik, Raja. Jadi Rabb, Al-Malik, Rabb, Rabb, Rabbun, Al-Malik. Tuhan, makna Tuhan nyang keu nyan, istighna an kulli ma siwah, waftiqaru kulli ma siwahu ilaihi. Terkaya daripada selainnya dan selainnya berhajat kepadanya. Nyang keu nyan, nyang kheun deungon Tuhan. Jadi, kok peue makna Tuhan, ha, lupa ni. Kiban nyang kheun Tuhan. Kiban makna Tuhan? Jaweueb jih, satu zat yang tidak butuh kepada segala sesuatu, kepada selainnya, dan segala sesuatu butuh kepadanya. Nyan Tuhan. Nyan zat nyang lagée nyan hana dua. Satu. Ka. Wa alimta, dan pasti engkau yakini akan bahwa semua makhluk itu tidak ada wafa bagi mereka itu makhluk. Wafa nyan dari wafa yafi. Ini likot apa makna la yafi bidurrihi. Tidak wafa dengan mudaratnya. Makna jih hana seimbang. Tidak mengimbangi. Inoe taboh makna nyan jeuet cit. Nyoe taboh makna sempurna teuhek pada surah nyoe. Dan engkau ketahui akan bahwa semua makhluk itu tidak ada keseimbangan bagi mereka itu makhluk. Hana keuseimbangan. Dan bahwa sungguh kesukarannya makhluk itu lebih banyak daripada pertolongannya. Hana imbang. Ya, kesukaran yang tadapatkan gara-gara geutanyoe peutimang makhluk dengan bantuan makhluknya han sabe, nyang makna hana la wafa. Hana imbang. Leubeh rayeuk meupeukheun keusukaran daripada bantuan. Tapeutimang ureuëng nyang leubeh rayeuk meularat geutanyoe ketimbang daripada manfaat geutanyoe daripada ureuëng nyan. Pat nyan leubeh rayeuk keusukaran daripada bantuan? Pada barang ya'nika, pada barang nyang penting nyang barang ka engkau. Mana barang nyang penting? Ma ya'ni, yaitu barang yang bermanfaat terhadap akhirat. Ya, nyang hana manfaat terhadap akhirat nyan kheun ma la ya'nika. Ma la ya'ni, ma la ya'ni. Barang nyang hana penting nyang barang akan engkau. Teuh barang nyang hana penting keu geutanyoe, yaitu tiap-tiap barang nyang hana manfaat keu akhirat nyang hana penting. Jadi peuhabéh pikeran, peuhabéh watée, peuhabéh harta bak atra nyang hana manfaat keu akhirat, nyan rugoe. Meunyoe ka hék pikeran teuh, beuna manfaat uroe akhirat. Meunyoe ka hék tuboh, beuna manfaat uroe akhirat. Meunyoe habéh harta, beuna manfaat uroe akhirat. Nyan ureuëng jroh Islam. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ya, lam hadis. Sebahagian daripada kebagusan Islam manusia adalah meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Nyan meunyoe ureuëng ka geutinggalkan sesuatu nyang hana penting, nyan tanda Islam geuh nyan ka gét. Teuh atra nyang hana penting, nyang hana manfaat keu akhirat. Ingat nyang teukrek. Ya. Teuh ya buet nyang hana penting. Teuh barang nyang hana penting, nyang hana manfaat keu akhirat. Buet geutanyoe na manfaat keu akhirat. Nah, ya, nyan buet nyoe barang nyang penting. Wét-wét na manfaat u akhirat. Ha, nyan wét-wét nyan ma la ya'ni, atra hana penting. Ya. Nyan ju ukuran jih. Nyang manfaat keu akhirat, nyan buet nyang penting dalam pandangan Allah. Nyang hana manfaat keu akhirat, nyan hana penting. Jadi ukuran jih penting hana penting, manfaat. Ka. Wa tarakta mukhalatatahum, dan engkau tinggalkan akan bercampur mereka itu. Nyan ka tateupeue nyang manfaat, peue keu meularat leubeh rayeuk daripada manfaat, keusukaran leubeh rayeuk pada bantuan, dudoe tinggalkan berbaur. Ya, hana meujampu lawok. Kecuali nyang hana ditinggalkan bak sesuatu yang tidak boleh tidak. Lagée Jumat. Nah, Jumat nyan hase tapeubuet sidroe. Nyang inan tagabong. Jamaah hase sidroe teuh. Ya, nyang inan gabong. Nah, geutanyoe ureuëng awam, hase tamita iéleumé sidroe teuh. Ya, duek dalam majlis, gabong nyan ma la budda, sesuatu yang tidak boleh tidak. Laén daripada nyan, ya, menyendiri. Tantafi'u bi khairihim, engkau ambil manfaat dengan kebaikan mereka itu. Keubaikan nyang na bak ureuëng laén, tacok manfaat lé geutanyoe. Wa tajtanibu min durrihim, dan engkau jauhi pada mudarat mereka itu. Mudarat nyang teubak ureuëng laén, jauhi. Taduek-duek, tapeugah-peugah haba. Nyan keubaikan peue mudarat? Taduek, tapeugah-peugah haba, peugah-peugah haba keudroe deungon ureuëng. Nyan keubaikan peue mudarat? Hah? Taduek-duek nyan peue tapeugah? Phon-phon haba biasa. Eh? Dudoe luar biasa. Ka tamupat. Nyan watée ka tamupat bak duek-duek nyan, nyan mudarat deungon seubab mereka. Jauhi. Deungon seubab ureuëng nyan tareumpok pahala jamaah. Ha, nyan keubaikan deungon seubab mereka. Ambil. Ya, deungon seubab mereka sah seumayang Jumat. Ha, itu keubaikan. Ambil. Nyang jeuet keu mudarat, deungon seubab ureuëng ramé, tinggalkan. Nyan ban. Tanyoe tawoe gampông tameungon tingat ngon ngon dikeudeh. Ya. Nyan mudarat peue keubaikan? Mudarat keuh? Eh? Ka ngon dah na jak beuet dudoe-dudoe, geutanyoe jak beuet. Gara-gara taduek-duek ngon ipeugah-peugah haba, ipeugah nyoe, ipeugah jih, dudoe nyoe ka galak keu kata jipeugah. Ka, tak mita ileumèe lé. Nyan keujahatan deungon seubab mereka. Jauhi. Bèk teucok deh. Wa taj'alu suhbataka, engkau jadikan persahabatan engkau dengan orang-orang yang tidak rugilah engkau di saat bersahabat dengan dia. Tajadikan persahabatan, pertemanan ngon ureuëng-ureuëng nyang hana rugoe watée taberteman ngon jih. Meunyoe rugoe geutanyoe watée tameungon ngon jih, nyan bèk tameungon. Meunyoe reuloh geutanyoe watée tameungon ngon jih, bèk tameungon. Rugoe teuh. Ha, rugoe peue? Rugoe akhirat. Ulom donya-donya teuh rugoe. Ya, sabe-sabe kupi tanyoe bayeue. Nyan? Minyeuk Honda teuh jak-jak sabe-sabe tanyoe boh. Tidak pakat jak ipeugah hana minyeuk Honda. Ai taboh minyeuk teulendé pitan. Nyan? Nyan rugoe donya geutanyoe. Akhirat di ka rugoe. Ka tapergunakan watée bak nyang hana bermanfaat, tawét-wét, taduek dikeue Honda jih tu. Nyan? Ya. Nyan rugoe geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyan. Nyan bèk tameungon. Ya, ngon soe cit tameungon? Ngon ureuëng-ureuëng nyang laba watée tameungon. Teuh ureuëng nyang laba watée tameungon, watée tameungon ngon nyan na manfaat keu akhirat teuh. Nyan keuh nyang ureuëng nyang geuyue meungon. Taduek ngon ureuëng nyan teuingat keu akhirat, tameungon ngon gobnyan teuingat keu Allah. Watée tameungon ngon gobnyan galak teuh keu taibadat. Nyan meunyoe na ngon nyang lagée nyan, ya, han geubi cre-cre. Meungon teuh sabé. Ya, tapi meunyoe tameungon ngon jih langsong tuwoe teuh keu akhirat, tuwoe teuh keu Allah, nyan kon ngon. Ya, tinggalkan. Nyoe lam dayah tameungon ngon jih mawe pikiran. Tameungon nyan. Ya, meutamah beu tameungon ngon jih. Ya, bèk tameungon. Taduek ngon jih, ka ipeugah nyoe, ka ipeugah jih. Ka iceurita inoe, iceurita idéh. Nyan? Ya. Tanyoe meumawe teuk padahai jih. Ipeungon teuh. Ata iceurita jih, jih pih taidong. Ha, tapike tanyoe jih ka idong, ka ipeubuet. Akeunong peungeuet dia. Keujeuet jai that. Jai that keulelahan geutanyoe kan gara-gara mata, gara-gara geulinyueng. Leulah jiwa geutanyoe gara-gara mata, gara-gara geulinyueng. Ureuëng nyang na geuteupeue nyan HP tén-tén. Hantom geu-eu HP cilek-cilek. Nah, kan? Nyang na geuteupeue nyan HP tén-tén. Nyan geuh hana cita-cita geuh keu HP cilek-cilek. Tapi geudam geu-eu, oh, ma keutinggalan that lôn kah. Nyang ka geupasang ju pikeran geuh keu HP cilek-cilek. Pakon hék geuh? Gara-gara mata meumandang. Yoh gohlom mata meumandang, ya, hana hék geuh. Meunan cit geulinyueng. Hantom geudeungoe geuh nyan. Nyan, hayeue HP cilek-cilek nyan. Kan? Nyang na geuteupeue hayeue geuh nyan, nyang ka HP nyang na bak geuh nyan, jeuet teupeugah haba ngon ureuëng jiôh. Nyan, atau buet teupeugah haba, tateumuléh, ta SMS. Nyan nyang geuteupeue geuh nyan. Kan? Ka meudang HP tén-tén. Dudoe bang geudeungoe, oh, meunyoe na HP tén cilek-cilek, ya. Ya, tanyoe duta eu droe tideh di Amerika. Ya, mereka kan. Ya, meunyoe tasôk bajée mirah, bajée mirah deuh tengok lam HP nyan. Geupike pikeran, kiban cara beudeuh droe lam HP. Padahai geuneuk peugah lé ureuëng jih, meunyoe bajée mirah isôk, bajée mirah deuh. Lagée TV, ya. TV jameun itam putéh. Barangkapeue tapakée bajée dua macam deuh. Itam, putéh. Dua kali ureuëng, oh, na TV lé nyoe. Kok hayeue TV nyan. Kiban ni, meunyoe geutanyoe tapakée bajée mirah, langsong deuh tu bajée mirah. Geupike lé ureuëng droe geudeuh jeulaih. Padahai kon meunyoe warna mirah, deuh warna mirah. Ya? Ya, dawa ureuëng saboh gampông. Nah, iban cara hai tanyoe deuh teukeunang geupike. Nyan gara-gara deungoe-deungoe. Meunan dek peue lé. Di hana tajak saho. Nyoe ka hayeue. Nah, teumpat geutanyoe, nyoe rumoh geutanyoe nyoe ka hayeue. Geudam tajak bak gob, hana mupat tinggai rumoh geutanyoe. Hah? Ka galak lagée rumoh gob. Gara-gara mata. Yoh hana tajak-jak bak gob, meutingat teutan. Ya, nyoe keucét nyoe, nyoe inoe tapeugét pot bunga. Nyoe inoe tapeugét ié mancur. Meutingat teutan. Yoh gohlom taeu tagob, geudam tajak u rumoh gob. Oh, lé kui. Lam ruang tamu na ié mancur. Ha, irok bang kutamong lam rumoh nyan karu kusilak ija, kupike ié. Padahai kulang kaca. Ha, bak ruang tamu. Ka tapasang pikeran keunan. Gara-gara mata memandang. Jadi jai that habéh pikeran geutanyoe, buet mata dan buet geulinyueng. Nah. Aki geutanyoe hana peuhék pikeran. Nyan aki teuhék tuboh kan? Hah? Aki teuga that ija, tuboh teuhék. Taduek tapiôh, teungeut, puléh hék. Nah, meunyoe mata. Han puléh hék. Nah, meunyoe ipeuhék lé mata, ipeuhék lé geulinyueng, han puléh-puléh hék. Nyang keujeuet, bék tameungon ngon ureuëng nyang rugoe teuh, bék tameungon ngon jih. Dan bék takhidmat geutanyoe ureuëng nyang teulah takhidmat jih. Takhadam dia, ureuëng nyang teulah takhadam, meunyeusal dia. Soe cit nyang takhadam, soe cit nyang takhidmat, ureuëng-ureuëng nyang tidak menyesallah kamu, ya, di atas khidmatnya. Nyang hana meunyeusal teuh takhidmat nyang keu khidmat kepada Allah. Ya? Ya, khidmat kepada selain Allah meunyeusal. Wa ansaka bi kitabihi, dan engkau jadikan akan jinak engkau dengan kitabnya Allah. Wa mulazamatika, dan dengan mulazamah engkau akan dianya kitab. Tapeujinak droe teuh dengan kitab Allah, dengan Al-Quran. Tapeulengket droe teuh dengan Al-Quran. Mai geutanyoe ka hana muphom kandungan Al-Quran. Ya, han muphom kandungan Al-Quran. Maka peureulée teuk tameurunoe beujeuet tabaca kitab. Dalam kitab, ya, na, ya, pemahaman Al-Quran. Gara-gara ka jeuet tabaca, ka mengerti nahu, mengerti saraf, ka jeuet tabaca kitab tafsir. Ka jeuet tabaca kitab tafsir, nyan ka tamuphom pemahaman daripada Al-Quran. Peue ayat nyang tapeureulée geutanyoe, kiban maksud ayat nyan, kiban arti ayat nyan, buka tafsir. Ya. Meunyo hana tameurunoe dari A, dari geulasa, jeuet tabaca tafsir? Han jeuet. Meunyo tacok huköm langsong bak Quran, jeuet? Han jeuet. Meunyo tacok kiban, hai, cok ju. Hah? Nah. Tacok ju gét na droe meusti. Dalam Quran geupeugah, kiban bak amma yatasaalun nyan. Wa ja'alnal laila libasa. Wa ja'alnan nahara ma'asya. Ya. Wa ja'alnan nahara ma'asya. Wa ja'alnal laila libasa. Dan Kami jadikan akan malam akan kepakaian. Ya. Wa ja'alnan nahara ma'asya, dan Kami jadikan akan siang akan keu penghidupan. Meunyoe meunurot Al-Quran, meunurot ayat nyan pun, watée malam geutanyoe geuyue éh, watée uroe geuyue mita raseuki. Kiban cara éh malam, hai ka malam éh ju. Ilôp mata uroe éh ju, iteubiet mata uroe beudôh. Maghrib pat, Isya pat, Suboh pat, ho meuh hana geupeugah na. Ya geupeugah malam nyan pakaian, berarti pakaian nyan penyelimut, untuk istirahat. Wa ja'alnan nahara ma'asya, sakét duit mata uroe, mita ju cari ju penghidupan. Mita péng ju. Ya, na luhu, na asa, hana geupeugah na. Ya? Ya, jadi meunyoe tacok ju inan bak Quran langsung, meupok-pok, meuantok-antok rata sagoe. Ya. Jadi, karena geutanyoe hana mampu nyan tacok pemahaman Al-Quran, maka tameurunoe lah, ya, kaedah-kaedah, ya, bahasa Arab, supaya mampu tabaca kitab-kitab yang geutuléh lé ulama, ya, apakah itu tafsir, ya, atau kon tafsir, mangat tameureuti huköm nyang na dalam Al-Quran. Fayakunu laka bikulli halin, maka ada ianya kitab. Fayakunu. Jalla wa Azza. Maka ada ianya Allah bagi engkau bikulli halin, dengan tiap-tiap keadaan. Ya, jadi meunyoe geutanyoe nyan ka takhidmat, ya, Allah, ya, kemudian tajauhi mudarat daripada makhluk, kemudian tameujinak-jinak dengan Al-Quran, tameulazamah dengan Al-Quran, ya, maka dalam segala hal, dalam segala keadaan, dalam segala suasana, Allah nyan akan neubri sesuatu yang bermanfaat terhadap kita. Ya, maka ada ianya Allah itu manfaat bagi engkau dengan tiap-tiap hal. Makna jih dalam segala suasana, Allah akan neugiring geutanyoe kepada sesuatu yang bermanfaat terhadap geutanyoe. Wa tara minhu kulla jamilin, dan engkau lihat daripadanya Allah akan tiap-tiap yang elok. Wa ifdalin, dan tiap-tiap kebaikan. Nyan akan takalon, yang neutakdirkan, yang neubri keu geutanyoe oleh Allah, seluruhnya jamil. Seluruhnya elok. Dan ifdal. Ifdal makna jih ihsan ala wajhil fadli. Akan takalon perbuatan baik Allah yang di ateueh jalan karunia neubri kepada geutanyoe. Wa tajiduhu inda kulli naibatin. Dan engkau dapatkan akan Allah ketika tiap-tiap kesukaran. Wa tajiduhu inda kulli naibatin, dan engkau dapatkan akan Allah ketika tiap-tiap kesukaran. Ya, makna tadapatkan Allah di tiap-tiap kesukaran, peue asai na kesukaran, na bantuan daripada Allah. Asai na kesempitan, na kelapangan, jalan lapang neubri lé Allah. Asai na musibah, na jalan nikmat nyang neupeuleumah lé Allah. Fid dunya wal akhirah, mulai inoe dalam dunia dan akhirat. Ya. Geupeugah dalam, "Ai tajidullaha ma'aka bil hifdi wal ihatah wat ta'yidi wal i'anah." Artinya, engkau dapatkan akan Allah besertamu dengan pemeliharaan dan dengan peliputan. Wat ta'yid, dan penguatan. Wal i'anah, dan bantuan. Allah Ta'ala, ya, pemeliharaan Allah selalu bersama kita. Oleh nyan, pergerakan geutanyoe nyan selalu neuliputi lé Allah. Neuliput. Ya? Ya. Neuliput lé Allah. Dalam suka, dalam duka. Wat ta'yid, dan penguatan. Neupeukuat geutanyoe oleh Allah. Wal i'anah, dan bantuan. Jadi, nyang peureulée tateupeue lom di geutanyoe. Bék sagai-sagai tapike lé geutanyoe, ka hék kuh kutaat, ka hék kuh kutakwa, tapi janji Allah keu ureuëng nyang takwa hana bak lôn. Nyan nyang bék sagai-sagai. Nah. Watée geutanyoe neubi lé Allah peue nyang talakée, nyan gohlom teuntée beumakna geutanyoe dekat ngon Allah. Nampak? Watée geutanyoe talakée, peue nyang talakée trok hajat geutanyoe, neupeutrok lé Allah. Nyan peue tanda geutanyoe toe ngon Allah gohlom teuntée. Peue tanda geutanyoe neusayang lé Allah, gohlom teuntée. Meunan cit teubalek jih. Ya. Tanyoe taat, tapi udeb nyan sabe dalam seumpit. Nyan peue tanda geutanyoe jiôh ngon Allah, gohlom teuntée cit. Udeb geutanyoe seumpit, tapi geutanyoe taat. Ya, peue nyang tameudoa lé geutanyoe, nyang taharab lé geutanyoe hana trok. Ya, nyan peue tanda Allah Taala benci keu geutanyoe, jiôh ngon geutanyoe, gohlom teuntée cit. Meunyoe ureuëng arif, trok peue nyang geuheuet, nyan susah geuh. Ureuëng arif, ureuëng ka makrifat, kan? Ureuëng ka sufi, meunyoe trok peue nyang geupeureulée, peue nyang geupeureulée na, nyan susah. Pakon susah geuh? Geucurigai peue nyoe Allah Taala nyoe neuistidraj lôn. Peue Allah Taala nyoe ka neubiarkan lôn. Peue nyang lôn peureulée trok udeb mangat. Ya. Susah geuh. Nyan meunyoe ureuëng saleh. Até trok nyang seumpit-seumpit, seunang geuh. Keuseumpitan udeb, musibah dalam udeb. Nyan até trok musibah geukheun marhaban bi sya'airil anbiya. Até musibah geuh, até seumpit udeb geukheun seulamat datang deungon syiar para nabi-nabi. Seunang até seumpit, hi gobnyan lagée nabi. Ya, nabi udeb, peue kheun le cobaan, udeb seumpit. Ya. Até na seumpit bak geutanyoe, peue tanda Allah Taala neupeuduli geutanyoe. Ya. Meunyoe mangat-mangat, nyan kadang ka neubiarkan geutanyoe lé Allah. Gara-gara mangat nyan jiôh-jiôh, lalée, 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 dudoe hana teuingat lé keu Allah. Ya, maka ureuëng nyang saleh-saleh nyan, ya, katanya. Ya. Jadi hawa geuh keu ayam penyet. Ya. Ikheun lé até sang meunan bu ayam penyet mangat tapajoh. Na siat ka trok ureuëng jok. Nyan geucurigai droe. Nyan itu dah pikir keu ka keuramat. Enteuk tanyoe ka pikir keuramat. Nah, di teungoh taduek hawa ka ayam penyet. Péng hana. Na siat ka trok awak mi ayam penyet. Latih dit. Liku ka keuramat droe. Ah, kan? Kan keuramat nyan hanya. Nah. Nyoe ureuëng saleh nyan, ya geuh. Nyoe galak teuh meunan, nyan tanda geutanyoe gohlom saleh. Ya? Jadi kiban dit. Ya. Até geutanyoe seumpet nyan beutingat teuh. Bék tapike nyan até geutanyoe seumpet nyan peue hana geuteupeue lé Allah Taala lôn seumpet. Peue hana geuteupeue lé Allah nyoe lôn ka deuk. Peue hana geuteupeue lé Allah Taala lôn nyoe hana péng. Bah geuteupeue Al-Alim, ya? Alimun, Maha Mengetahui. Galak ngon Allah Taala geutanyoe seumpet. Galak ngon Allah Taala geutanyoe dalam keadaan miskin. Nah, meunyoe geuneuk bi peue, pane na susah Allah. Meuseu Bill Gates, ya, ureuëng kaya Yahudi, jai that péng, nyan peue seunang that Allah keu jih. Keu, ya? Ya, keu. Nabi Musa ilét lé Fir'aun, neuplueng Nabi Musa. Ya, beserta para pengikut-pengikutnya. Sehingga berhadapan dengan laut. Nyan peue tanda Allah hana galak keu Nabi Musa. Di meudeh meunyoe Allah Taala sayang keu Nabi Musa, Fir'aun bai neuk lét. Teugleng ya ju inan mantong. Meuteuk ka hana cukôp, ya kan? Teugleng ya mantong inan. Iplueng-plueng na atau hék iplueng bak pathon. Tapi kan meudhôb-dhôb até. Meudhôb-dhôb até para pengikut Nabi Musa. Ilikot Fir'aun bersama pasukannya, ikeue laôt. Meunyoe taplueng ukeue laôt, meunyoe tadong ireumpok lé Fir'aun. Kiban jantok. Ya, tapi Nabi Musa tetap optimis. Tidak. Ya, tidak mungkin. Ya. Hana mungkin terjadi nyang hana gét. Allah pasti neubantu geutanyoe. Ya, optimisme Nabi Musa. Sehingga perintah lé Allah, "Péh laôt, Musa." Ya, cok tungkat, bam, péh. Teuplah laôt. Ya. Jadi, biar demikian, tanyoe untuk nyang keuramat, geutanyoe, Nabi Musa, tanyoe, sai na ureuëng kheun keu geutanyoe. Langsung cukôp. Ya, cukôp lidah. Ya. Sai na kheun soe-soe nyang geukheun keu geutanyoe, ka meulolo lidah. Ya, soe nyang gaya-gaya geutanyoe, langsung ju kreueh cukang. Jadi, keuramat geutanyoe ngon Nabi Musa. Ya? Hayeue geutanyoe ngon Nabi Musa ke. Jih ureuëng nyang hayeue nyang dekat dengan Allah, ureuëng nyang menerima apa yang ditakdirkan oleh Allah. Geutakdir mangat, geusyukuri terhadap Allah dan geuwaspadai droe. Neutakdir hana mangat, ya, neusaba dan berterima kasih terhadap kepedulian Allah. Dan peuseumpit Allah nyan tanda Allah Taala peduli. Nyan ban. Ngon eh? Nyang meunan. Ya. Udeb meunan meurunoe. Kama qala alaihi salam, sebagaimana bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ihfazillaha tajidhu haitsu tajahta." Pelihara olehmu akan Allah, niscaya engkau dapat akan Dianya Allah, haitsu tajahta, pada tempat sekira-kira engkau tuju. Pelihara olehmu akan Allah. Tajidhu, niscaya engkau dapati akan Dianya Allah. Pat engkau dapati? Haitsu tajahta, pada tempat sekira-kira engkau tuju. Ho nyang tahadap inan na Allah. Mana jih peue? Na peumeliharaan Allah. Ya. Kan na zat Allah. Ho nyang tatuju. Tapi na peumeliharaan Allah. Nya meunan. Na peumeliharaan dan na i'anah, na bantuan Allah. Haitsu kunta, ya, pada tempat sekira-kira adalah kamu. Nya karena peumeliharaan dan bantuan Allah, fata'nisu bihi, maka engkau berjinak-jinak dengannya Allah, wa tastaghni bihi an khalqih, dan engkau terkaya dengan sebabnya Allah, jauh daripada makhluknya Allah. Hana peureulée keunan makhluk. Nyang geupeugah dalam, "Wa hadza minal majazil baligh." Dan bermula ini itu daripada majaz yang mubalaghah. Majaz baligh. Li istihalatil jihad alaihi ta'ala, karena mustahil jihad di ateuehnya Allah. Mustahil jihad. Ateueh, miyueb, wie, uneun, keue, likot, nyan jihad. Ya kan? Mustahil jihad bak Allah. Allah di ateueh, mustahil. Allah di miyueb, lahé, mustahil. Allah blah uneun, mustahil. Allah blah wie, mustahil. Allah di keue, mustahil. Allah di likot, mustahil. Hana jihad bak Allah. Nyan tapeugah Allah Taala di ateueh, di ateueh uboh. Nyan ka meujihad. Allah Taala di ateueh langét, meujihad peue hana? Meujihad kan? Ya, mustahil itu nyan. Ya, hana meujihad Allah. Fahuwa ala haddi qaulihi ta'ala, maka dianya, ya, dianya ini kheun haitsu ittajahta. Haitsu ittajahta. Tajahta nyan kan ittajaha. Dari wajaha je kan? Wajaha. Jihad. Jihad nyan kan dari wajaha. Eh? Jihad. Nyan dari wajaha. Wajhun. Jihad. Wahaba yahibu wahban. Kan hibah. Ya kan? Ya, geubeuh wé, geubeuh fa biet. Ya. Peuduek ta marbutah bak ujong. Hibah. Lagèe baca hibah kan salah nyan hibah. Hana meutasydid ba. Hibah. Nyoe nyang di jihad. Dari wajaha. Wajhan. Jihad. Iutajahta, hai droe. Ittajahta, kan iutajahta. Ya? Ifta'ala. Iutajaha. Yautajihu. Iutijaha. Na dong kheun. Meunyo salah na dong kheun. Dah geutanyoe kon meunyo salah na dong kheun. Nyang beutôi dong kheun walaupun hana puna. Ha, kan? Nyan lidah geutanyoe. Nanti dekat mana? Hana takheun walaupun hana takheun, beutôi takheun, walaupun hana puna. Nanti tabaca. Wa tara minhu kulla jamilin wa ifdal. Nyan hana baca meunan. Nyang datang ke mana? Wa tara minhu kulla jamilin wa ifdal. Pakon baca liu, kon lin ke. Meunyoe liu nyan kan ka meutasydid, bawai nyan ka hana tasydid. Hana teupeue nan geutanyoe, hana teupeue jaweueb nyan idgham, tapi han jeuet tabaca meunyoe kon jamilin wa ifdal. Tahu na? Ya. Ka. Jadi, nyan kheun haitsu ittajahta di ateueh batasan kheun nya Allah Taala, "Innallaha ma'al muttaqin." Saban. Innallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya Allah itu beserta orang-orang yang bertakwa. Ya. Peue saban, nyan watée tapeugah Allah beserta orang yang bertakwa, peue zat Allah Taala beserta orang yang bertakwa. Ya. Ureuëng bertakwa ramé, zat Allah Taala beserta orang yang bertakwa. Ya. Meunyoe nyoe ureuëng bertakwa, inoe Allah, inoe ureuëng bertakwa, inoe Allah. Kon, ka meunan ku. Nah. Ka meunan je. Nah. Nyan pih han tareumpok meunyoe lam thongan Quran. Ya? Ya, baru tareumpok atra meunan pun harus melalui para ulama. Ya. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah beserta orang yang sabar. Ya, si Ismail beserta si Usman. Nyan muphom lam ulée geutanyoe kiban? Ismail sapat-sapat dengan si Usman kan? Ya. Sesungguhnya Allah beserta orang yang sabar. Peue zat Allah meusapat ngon ureuëng sabar? Kon. Ya. Putra cit, fal ma'iyatu huna ma'nawiyatun la dzarfiyatun. Maka bermula ma'iyah di sini itu dibangsakan kepada makna, bukan dibangsakan kepada zaraf. Ma'iyah bak kata-kata ma'i. Maka ma'al muttaqin, saboh. Ma'as sabirin. Ya. Ya, ma'iyah nyan yang maksud. Maka bermula ma'iyah di sini. Ada dua makna bunoe, sesungguhnya Allah itu beserta orang yang bertakwa. Sesungguhnya Allah itu beserta orang yang sabar. Maka bermula ma'iyah, ma'iyah kiban dua makna? Kesertaan. Ya, kan? Ya, kesertaan Allah di sini itu maknawiyah. Ya, beserta. Atau ngat mudah meunoe. Sesungguhnya Allah itu bersama orang yang sabar. Sesungguhnya Allah itu bersama orang yang bertakwa. Fal ma'iyah, maka kebersamaan di sini. Ya, ngat mudah, itu makna beserta. Maka kebersamaan di sini, meunyoe ma'a bersama. Ma'iyah kebersamaan, tamah awalan keu akhiran an. Ya, tamah awalan keu akhiran an. Ma'a beserta. Ma'iyah tamah keu dan an. Kebersamaan. Nyan, baik. Maka bermula kebersamaan di sini itu dibangsakan kepada makna. Mana dibangsakan kepada makna tu? Sifatnya makna. La dzarfiyah, bukan sifatnya zaraf, bukan tempat. Ya. Maknawi. Meunyoe tempat bunoe, meunyoe zaraf bunoe, nyan deuh taeu. Ya. Blah wie si Ismail, blah uneun jih. Ya. Si Utsman. Kan? Ya, tempat blah uneun Ismail berada Utsman. Tempat blah kiri Utsman berada Ismail. Nyan meunyoe dzarfiyah. Nyoe ka meunan. Ya. Faka'annal makna, maka seolah-olah makna, makna ataupun ayat ini. Tajidhu, niscaya engkau dapatkan akannya Allah, haitsuma, di mana saja, tawajjahta, engkau tuju, wa tayammamta, dan engkau kasat, wa kasatta, dan engkau kasat. Nyang bermakna temom tu, ya. Hai, makna logat temom kasat ke? Ya, fatayammamu sa'idan thayyiba. Maka kasat olehmu, ya, akan tanah yang baik. Dan engkau kasat, ya, min amrid din wa amrid dunya, daripada urusan dunia dan urusan agama. Ya, jadi meunyoe geutanyoe tapeulihara Allah, Ya, geutanyoe tapeulihara Allah, tapeulihara batasan-batasan Allah makna jih. Tajaga peue nyang neupeurintah lé Allah, tajaga peue nyang neularang lé Allah. Nyan geutanyoe akan tadapatkan pemeliharaan dan bantuan Allah di mana saja tempat yang kita tuju, di mana saja tempat yang kita kasat, apakah itu urusan agama maupun urusan dunia. Wa hadzal hadisu juz'un min hadisin tawilin rawahu Tirmizi. Dan bermula ini hadis itu satu juzuk daripada hadis yang panjang yang diriwayat akannya hadis oleh Tirmizi. Wa qala, dan berkata ia Tirmizi, hadisun hasanun sahihun. Dianya hadis itu hadis yang hasan lagi yang sahih. Wa awaluhu kama fil arba'in, dan bermula awalnya hadis sebagaimana dalam kitab hadis Arba'in, bilafdin, dengan lafaz, an Abil Abbas, Abdullah ibni Abbasin radhiyallahu anhu. Diriwayatkan daripada Abu Abbas. Teuh Abu Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Ya. Qala, hal keadaan Abdullah itu berkata, ya. Peue neukheun lé Abdullah, "Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman." Adalah aku itu di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari. Ya, Nabi neuboncengi Abdullah. Abdullah bin Abbas. Abbas nyan paman Nabi, ya. Ya, Abbas paman Nabi. Ya, nyang tinggai di Mekah watée Nabi hijrah. Aneuk daripada Abbas adalah Abdullah. Neupeugah lé Abdullah, "Lôn bak siuroe neupeuduek i likot Nabi." Nabi ikeue, lôn likot, neubonceng. Faqala, maka berkata ia Nabi, "Ya ghulam, inni u'allimuka kalimatin." Ya ghulam, wahai ghulam, wahai kanak-kanak, wahai bocah, kan? "Inni u'allimuka, sesungguhnya aku itu, aku ajari akan kamu. Kalimatin, akan beberapa kalimat." Meunyoe a'lama yu'limu i'lam. A'lama yu'limu i'lam. I'lam nyan pengumuman. Ya? Ya. Pemberitahuan, i'lam. Ya. I'lamun, nyan pengumuman, pemberitahuan. Meunyoe i'lam fi'il amar, ketahui olehmu. Dari a'lama. Meunyoe peurunoe, nyan ta'lim masdar jih. Ta'lim masdar. Allama yu'allimu ta'liman. Allama mengajarkan ia. Yu'allimu mengajarkan ia. Akan mengajarkan ia. Ta'liman, pengajaran. Nah. Nyan tu ben, "Inni a'lamuka." Salah meunan baca. "Inni u'limuka." Salah. Ya? Ya. "Inni a'lamuka." Sesungguhnya aku itu aku ketahui akan kau. Betul. Alima ya'lamu, a'lamu, aku ketahui. "Inni u'limuka." A'lama yu'limu. U'limu deungon. Sesungguhnya aku itu aku pengumumankan akan engkau. Ya. Pengumumankan. Ya. Na ureueng hai meunan. Pengumumankan. Ya. Pulan bin Pulen ke posko. Hana meunan kan? Dimohonkan hana gét bahasa, salah. Dimohonkan. Ka lheueh na mohon, hana payah kan lé. Dimohon. Kami mohon. Kami mohonkan. Janggal bahasa. Ya, dimohon. Ya, dimohon cit kana kan bak ujong. Ya. Ya. Permohonan nyang laén. Kami mohon. Nyan bahasa halus daripada perintah. Nyang meunan. Kami mohon Pulan bin Pulan untuk hadir ke mimbar. Nyan bahasa halus. Pulan bin Pulan, hadirlah kamu di atas mimbar. Ya, ini saban makna jih. Ya? Ka. Ya, meunyoe taboh mana, ya ghulam, wahai ghulam aneuk miet, wahai bocah, nyang kheun Nabi bak Abdullah. Nyan umu Abdullah watée nyan umu aneuk miet SD. Umu aneuk miet SD. Sesungguhnya aku itu aku ajarkan akan kamu akan beberapa kalimat. Ya, nyoe lôn peurunoe bak gata, hai Abdullah, na padub-padub boh kalimat. Pertama, ihfazillaha yahfazka. Pelihara olehmu akan Allah, niscaya dipelihara ianya Allah, memelihara ya Allah akan kau. Pelihara olehmu akan Allah, niscaya Allah akan memelihara engkau. Ini taboh terjemah bebas. Ya. Peue nyang ceumeukaum bak aneuk jaroe? Ceumeukaum. Bak aneuk jaroe ceumeukaum. Kan, kan, kan? Ha. Biasa bak aneuk aki inong ceumeukaum. Bak aneuk aki inong. Inong aki kan bak aneuk aki inong. Ha. Bukan bak inong jaroe, jaroe inong. Ka. Peue seudeh that? Peue na masalah? Peue seudeh that? Seudeh peue teungoh? Teungoh. Oke, seudeh. Lagèe ureueng baleueng meuninggai peurumoh. Ihfazillaha yahfazka, pelihara olehmu akan Allah, niscaya memelihara ianya Allah akan engkau. Hai Abdullah, pelihara olehmu akan Allah, pasti Allah akan memelihara engkau. Nyan, bah. Mana tapeulihara Allah, yaitu tajaga, ya, batasan-batasan garéh-garéh Allah. Nyan pasti Allah akan meupelihara geutanyoe. Satu. Yang kedua, ihfazillaha tajidhu tujahika. Ya. Tajahaka. Kiban baréh Arba'in deh. Na soe phai meudiro. Gak udah jih cibang bang geubeuet hati-hati phon-phon nyan. Galak apa? Tajahaka. Tajahaga. Tajahaga. Ihfazillaha tajidhu tajahaka. Ya, pelihara olehmu akan Allah, niscaya kamu dapat akan Dianya Allah, tajahaka, pada arah engkau. Arah, tajaha maknanya arah. Atau hadapan di situ. Niscaya engkau dapat akan ya Allah, tajahaka, di hadapan engkau, jeuet cit. Arah jeuet. Nyan jih meunan tujuan, tuju di mana, jeuet cit. Iza sa'alta fas'alillah. Apabila kamu meminta, maka niscaya minta olehmu akan Allah. Apabila geutanyoe taneuk meulakée, meulakée bak Allah, bék meulakée bak selain Allah. Karena selain Allah Taala, selain Allah yang tidak punya kesanggupan. Ya, meunyoe neuhalang lé Allah, tidak ada yang memberi. Meunyoe memberi oleh Allah, tidak ada yang menghalang. La mani'a lima a'taita. Tidak ada yang menghalang terhadap apa yang engkau beri. Wala mu'tiya lima mana'ta, dan tidak ada yang memberi terhadap apa yang engkau halang. Ya, nah. Wa idza sta'anta fasta'inillah. Dan apabila kamu minta bantu, maka minta bantu olehmu akan Allah. Hai Abdullah, apabila gata talakée tulông, maka lakéelah tulông bak Allah. Ya, meunyoe meulakée, meulakée bak Allah. Wa'lam annal ummata lawijtama'at ala ay yanfa'uka bisyai'in, la yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahullahu lak. Dan ketahui olehmu sesungguhnya umat, jikalau berkumpul ianya umat di atas bahwa memberi manfaat oleh mereka itu akan engkau dengan sesuatu, niscaya tidak memberi manfaat oleh mereka itu akan engkau kecuali dengan sesuatu yang sudah, yang sungguh ditakdirkan akannya sesuatu oleh Allah bagi engkau. Ya, wahai Abdullah, seandainya seluruh umat manusia berkumpul untuk memberi manfaat terhadapmu, maka mereka tidak sanggup memberi manfaat terhadap kamu, melainkan sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Nyang hana takdirkan lé Allah manfaat nyan, maka han ék bi keu geutanyoe. Jadi, geudi meusaho ubena makhluk mandum, ubena umat. Wa inijtama'u ala ay yadurruka bisyai'in, lam yadurruka illa bisyai'in qad katabahullah alaika. Dan jika berkumpullah mereka itu di atas bahwa memberi mudarat oleh mereka itu akan engkau dengan sesuatu, niscaya tidak memberi mudarat oleh mereka itu akan engkau kecuali dengan sesuatu yang sungguh telah ditakdirkan akannya sesuatu oleh Allah di atas engkau. Jadi, seluruh umat manusia nyoe dimeusaho untuk dipeumelarat gata, pasti tidak akan mampu memberi mudarat kecuali dengan sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Ya, peugah inan pu, jangankan perbuatan perorangan. Ya. Perbuatan seluruh umat tidak akan berpengaruh apa-apa tanpa takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nyan geuh. Ya. Bék laan tapeugah pribadi ini, pribadi itu, seluruh manusia dimeusaho. Hana pengaruh. Hana pengaruh manfaat, hana pengaruh mudarat. Kecuali hanya dengan sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Manfaatnya nan takdirkan lé Allah ka tangla keu geutanyoe. Nah, nyan adak hana meusaho umat manusia pun. Tateugedi meusaho bi manfaat keu geutanyoe. Nyoe keuh atra nyang ka takdirkan sagai nyang na. Imeusaho ureuëng bansigom donya untuk ineuk peumeudarat geutanyoe. Nyan hana sanggob dibri mudarat geutanyoe melainkan mudarat nyang ka lheueh takdirkan lé Allah. Jadi hana pengaruh manusia. Kekuatan manusia tidak ada pengaruh apa-apa. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, diangkatkan akan pena dan keringlah kertas. Ya. Angkat pena selesai daripada takdir dan kertas pun sudah kering. Jadi yang berlaku uroe nyoe pun atra nyang ka lheueh meutuléh-tuléh mandum. Ya, atra nyang ka lheueh meutuléh, atra nyang ka lheueh takdirkan Allah, nyan keuh nyan yang berlaku. Setiap pribadi yang berlaku pada dirinya adalah segala sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Ya? Ya. Dan rufi'atil aqlam, diangkatkan akan pena-pena. Wa jaffatis suhuf, dan keringlah kertas-kertas. Hana tuléh lé. Arti jih peue ka lheueh takdir nyang mandum. Nyan keuh nyan. Na baréh tuja, na baréh taja. Mana jih arah atau hadapan? Ialah riwayat nyang laén pun, "Ihfazillaha tajidhu amamaka." Tujahaka mana jih arah engkau atau di hadapan engkau. Tajidhu, niscaya engkau dapatkan kaya Allah, tujahaka, di arah engkau atau di hadapan engkau. Gimana? U'allim, nyan ulôn peurunoe. U'allim, ulôn taklim. Taklim bu, u'allimuka, aj'aluka aliman. Ya? U'allimuka, mana jih pu? Aj'aluka aliman. Aku jadi akan engkau akan yang alim. Nah. Meunyoe peue na? U'limu. Alama, a'lama yu'limu i'lam. Ya. Meunyoe i'lam masdar nyan makna jih kan, peue kheun pemberitahuan atau warning. Ya. Aku beritahu akan kamu. Aku ingatkan akan kamu. Ya. Kan, ya, peue kheun geujadikan geutanyoe nyan beujeuet keu alim. Tapi jadi geutanyoe nyan orang yang tahu. Atau jeuet geutanyoe nyan ureuëng nyang munabbih. Kon ureuëng ghaflah. Kon ureuëng lalée. Gimana? Nyoe. Mandum takdir lé Allah. Pilihan geutanyoe takdir lé Allah. Peue teuma? Hai, keu na pilihan bak geutanyoe. Peue kujak, peue bèk. Nyan keuh pilihan. Ikhtiar. Peue kujak, peue bèk. Alah bak kujak keudeh. Alah han ék ku. Alah ku ilèe. Dudoe alah bah kujak keudeh. Ya? Nyan, peue kujak, peue bèk, alah beu kujak, alah bah kujak keudeh, nyan ikhtiar. Takdir lom bak geutanyoe lé Allah untuk tapiléh jak. Nah, untuk tapiléh hana jak. Oh, nyang meunan berarti geutanyoe terpaksa. Kon terpaksa nyoe. Jadi takheun peue kujak, peue bèk, nyan tanda geutanyoe kon terpaksa. Nyang terpaksa peue? Mesti kujak. Mesti han kujak. Kon nyan terpaksa. Tapi peue kujak, peue bèk. Peue lôn jak, peue bèk lôn jak. Nyan tanda bak geutanyoe na ikhtiar, na pilihan. Oh, nan mantong ka jeuet turah. Ka beda ngon Qadariyah ka jeuet. Ya? Ya, nah. Nyan ban. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا والدينا من النار ولا تجعلنا والدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما والحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على